sebuah pesan klinis dari Bapak Erick Thohir, Ketua Pelaksana KPCPEN. Pemerintah tidak tinggal diam. Kami hadir untuk bangsa. Saat ini, beberapa bantuan sudah berjalan, antara lain di sektor UMKM, pendidikan, tenaga kerja, perlindungan sosial, dan masih akan ada lagi. Kita harus bersama. Indonesia harus bahu-membahu dan bergotong royong agar kesehatan. In the dead of the night, although we both lie close together, we feel miles apart. I know I could say to love that night if I'd known what to say. Instead of